Heoi, kua tū a Davesh Kumar Sharma ki mua i te aroaro o te Kōti o Kirikiriroa. Ko ia te tāne e whakapaetia nei e ngā pirihimana mō te tahu i tana wahine, i a Ranjita Sharma, e 28 tau te pakeke. He mea kite te tūpāpaku o Ranjita Sharma i te taha o te huarahi i Ruawaro i Kirikiriroa. Ko te whakapae ia a ngā pirihimana, i tāuwhiuwhihia tana tinana ki te penehīni i a ia e ora tonu ana, kātahi ka tahuna.